Si yake. Si yake. Si yake. Nyugururire. Icyo nashaka kubwira. Oya sha, mbwira iyo nyene. Ini ndanuza gukora iki? Siya. Kinzanye si ikindi. Nari nje kukubwira ko Diana atapfuye. Aguma aza kutubwira tumwugururire tunatete. Aho urakomeye mu mutwe. Wewe uragongoye. Umutwe ari ibigafu ari ibikungwa. Eh? Umuntu yapfuye twahambye. Umbwira gute yuko ahora agaruka kukuguruza muhiri wawe. Kandi sha mukongera kuri ikintu kimwe. Diane namaze kubikora mu mutwe. Yarapfuye twaramuhambye. Ubu ndi mu rukundo n'undi mukobwa mushasha. Niwe haranshonera umutima. Watabaguye n'urupfu rwa nka Diane. Ureke kungarukana ivyiyumviro vya Diane mumbarira. Nibere muri rukundo rushasha. Yarapfuye twaramuhambye vyaraheze reka kubinyibutsa. Siya. Diana ntabwo yapfuye bya nyabyo. Ahora aza kutuguruza. Urashaka kunamubaze Tete. Sha, urashobora kuba wapungukiye mu mutwe. Bivaye n'impfu nyinshi zimaze kuba iwanyu. Ndagusabe uve ngaha ku rugo iwacu ugende. Ivyo bintu ni ukumva ubona ko twibere mu bibazo ngaha ushobora gusanga mu mwanya dutangura no kurya inkoni tutazi zivuye. Naje kubwira reka kuza umbwira amanyanga nk'aya ivyo bintu ntivyumvika. Nta nuko bitahuritse ivyo bintu. Serious? Ah. Iwanyu ntavyo ushaka kumva. Ni ngo jambo ritungane, twaja mu rugo iwawe gusaba inka muga atari ibihembe. Umwana wacu yarakanaga yaratubwira ati jewe yamara yamara narashimye umugeni, ati rero uwo mugeni nashimye ni uw'umushinga ntahe bita Nkuba, nuko ikaba ingingo. Rero twaje kuraba iyo nka kuko twarayishimye. Je ngako mfise inka nyinshi. Mwashimye yahe? Uwo twashimye si uwundi, ni inka nini muzo watanguye korora, ariko atari za zindi zimwe bashora mu isoko. Ngo nujya mukobwa wawe mukuru. None mwebwe mwaje muzanye iki? Mufise iki? Mutama Nkuba ngo wahishije amahoro, ati ngaha agahungu kacu karagendagenze kariko karatembera mu micungararo, kabona ahantu inyana yataye amase, kagize ati reka ndayigendeko. Erega sakana burya kari gakuze, burya kago karahashimye inka. Iyo nka rero burya muga ngo si inka y'amaguru ane, ngo ni inka y'amaguru abiri, nuko jambo ritungana. Kironde ngo kinyoni kijya kitavuga bacitse icyaha. Burya uko yabivuze rega nuko nyene byaramushimye kurya mukobwa wawe. Aho rero hariho akabahasha bakuzanye. Reka rero ndabe ko wa mutama yoraba harya agukore mu ntoki, hama ibintu bigende neza. Nuko mutama, akantu wasabye raba ko kuba gasa. Ntugire ubwoba. Aho umugeni murarose. Umugeni murarose. Urakoze kutugabira mutama. Reka rero duhindukize ibirenge ntibisubize kwa ntawe ugahiwe, hanyuma ibisigaye navyo reka turindire mu minsi tuzogutemberera tukwereke igitoki. None si uko? Mana rurema, Mana mshobora byose, Mana ndasubiye kugusaba, ndasubiye kugusaba, pfukanye imbere y'inyonga zawe, Mana sabiye no muhungu Siriyake. Ndasabye Mana, murungikira umumarayika maze abashe kumuhumura, abashe kumuhumura. Mva mama, harabaye impinduka zikomeye cyane mu mutima wanje. Nubwo papa yagiye kunywera mu rugo kwa Muba, byahindutse nyamukobwa sinkimukunda. Sa Seyayi, uramuhevye umukobwa wa Nkuba, uramuhevye. Ndiko ndumva ko sawa yagiye n'abashingantahe bari kwa Nkuba batwaye n'inkwano zo gukwa umukobwa wa Nkuba, uramuhevye. Sirake ntumwegere. Mva mama, ndasa nk'umuntu yaramaze igihe ariko ararota. Ujya mukobwa sinzi n'impamvu je noba naramukunze. Kwanza mbere gusa nigeze ndaramukunda. Niki cyo tuma nkunda ujya mukobwa? Umengo ndavyibutse ndasanutse. Nanaraye yuko ata wundi muntu mbona azoza asubirira ikibanza ca Diane. Umutima wanje usa nkaho ukanuye. Urabona? Byukuri. Aya. Ujya mukobwa sindi kumukunda ahubwo ngo masubire kuri gahunda yanje yo kwiruka hasi hejuru mpaka amenye icacanye umukunzi wanje no kumenya imvo n'imvano y'urupfu rw'umukunzi wanje. Seyayi, ntudukwegere. Nimba waramukunze ukatubwira ati wamukunze, so agafata abashingantahe akagenda kwa Nkuba kugukwera. Ifu yo kujya mukobwa umurongora n'umugore wawe, ntunkwegere umuryango. Ntabwo yari jewe nigeze nkunda Jasmine. Aya pe. Kuri imizana yamwiziziyeko, maze Mwami Yesu Kristo umutego bamuteze umuveko. Mana, ndarungitse umumarayika, rungika umumarayika, rungika umumarayika amubohore, amuhumure. Mana, uzobukoze. Ndabisenze nizeye mu izina ryawe ryera, amen. Hariho benshi cyane, kandi muri bo, muri abo benshi harimwo benshi cyane. Oh, haleluya. Aya mazi nimba ari twamaze kuyakorera impuzu ntakundi katuyoba. Jasmine sinamukunda, nta n'akantu kangana kari mu mutima wanje. Icyo umwana wanjye yantumye ndagikoze. Ugikora? Yego. Ahubwo ayo maguru akuvanye kwa Nkuba, katuko nyene usubire kwa Nkuba. Hahindutse iki? Arandahiye ko adakunda umukobwa wa Nkuba, ahubwo subira umubwire Nkuba yuko bihindutse umuhungu wawe aramwasa umukobwa wiwe. Siyaka. Siyaka. Wasaze. Muri uwo mwanya ndakomeye nakitse. Abwira gutuma kurya mukobwa kwa se we ngo bamwumve. Niho nari ndwaye. Sa n'umuntu avyutse navuye mu biro papa. Nasavye mu ntahure. Urya mukobwa nawe nkunda. Sinumva n'impamvu noba narabwiye kurya mukobwa ndamushaka. Siyaka. Urabona Siyaka ko ushatse kunkwegera. Ubu nteje Nkuba. Nkuba ntawe uzi wowe. Mugabo nta n'uwuzi. Urabona ingene unkwegeye Nkuba. None nkaha anyinkoresheje ibiki Siyaka? Ewe muryango wanje uragiye. Ariko mumbabarire nimba nakoresha amakosa. None Siyaka, urabona neza ndabimusigurira gute? Mvuye kugukwera ubunyene. Urabona ndamusigurira gute Siyaka? Nta byinshi numva nuvuga, ariko mu byo nkubwiye ntacyo ndi buhindurire. Birura, bisosa, bibaba, biteguriye ikiba mu nyuma, ujya mukobwa nawe ushaka. Uyu mwana azonkwegera. Azogukwega canke yagukwege, amaze kwihakana umwana wa Nkuba ko atamurongora, wagiye kumukwa. Aha Nkuba babe baramuva imbere, baramuva imbere Nkuba. Jewe nzirimo. Umviriza rero wa mugore we. Ikintu ngiye nkorera ikihe? Ubu nyene ngira subire kwa Nkuba. Iri micano mwene wacu nsubira kwa Nkuba kumusigurira ko umwana wanje yamaze guhindura, atagikunda umukobwa wiwe. Ubu nyene ndasubiyeyo, ngiye kurondera mwene wacu, dusubire kwa Nkuba. Nimugende, mugende amahoro. Wa muhungu, ibyo twakoze byarakunze, yemeye, byarungutse abashinga nawe baze kugutangira inkwano. Ngo ngwiki? Jewe mutama Nkuba ndandura hariya abino bakiruka ntari kunanira. Mwuzukuru wa mama, jewe ngoja guteka, ariko kimumenye ikigutwaye hari urakizi, ikigutwaye hari urakizi. Ngiye gukora akazi kandi ndazi neza ko uzoshima. Umwana muto iwanje Nkuba makara gato ngo kankure jewe ku ntebe y'ubwami ngaha muri aka gace ngaha. Akana gato kankure ku ntebe y'ubwami jewe, tureke nyene dora kuri ba sokuru n'abasogokuruza biwe barananiwe, inakuru wowe karakaravyo se wowe sinovuga akana niko kagomba ngo kuza kunkura kunganya jewe. Genzo n'amaki muri runo rugo uje kugirana nk'ubu biba bisaba ko uri kwa Jasmine, umusheri wawe, umukunzi wawe, niwe muba muriko muratera inkuru akuryosharyosha mu rukundo. Ni igiki kukuzana, eh? Basi ibya Jasmine n'ukuri nagusaba ko wobireka ukabigarukana mu kanwa kawe ukabimarira, kuko ni inkuru ndende ntushobora kubwira mwuno mwanya ngo udoga umwanya wo kubikubwira. Ahubwo je ikintu cari kinzanye muri uno mwanya, narinje unsubiremo neza ibyo wambwiye byerekeye Diane, ko mwijoro haraza kubuguruza, ko uko ibimbwira wamengo ni nk'indoto ndimwo, byari ibintu ntatahura. Mugabo uko nkomeza kubibwirwa n'abandi benshi ko mbura abo nubaha abakuze, biri kubintera gutahura neza ko koko ibyo wambwira bishobora kuba vyanyishe. Ndagusavye rero, ndakwinginze, usubiremo neza, umbwire neza inkuru y'imvaho kurya munsi mwarose akanya keza ko kubimbarira, umbarire neza ntahure. Aza mu buryo nyabaki? Muramubona araza akabiyereka? Abameze gute? Bigenda gute? Ijwi ryiwe riza rimeze gute? Ni nk'iry'abantu, ni nk'iry'umuzimu? Kugira ngo ntahure neza, ko numva umengo bino bintu ubyinjiramo, kuko iyo amazi umaze kuyakorera impunzi urayoga. Uba washatse kubyumviza bigenze gute? Sinabikubarika yabimpaririye, ukambwira ko atavyo ushaka kumviza mu matwi iwawe, nta bindi bibazo ukeneye. Siriyaki, ndagusabe n'ubu ugarutse kuzana ingorane muri runo rugo. Ibyo nivyo Diane nawe bikubwiye byaraheze, twaravyibagiwe. Uko bizoza kose tuzovyihanganiye kurya nyene. Akahise sifa ni kubaka, ahubwo akahise gategura akazoza. Niba muri kahise narihenze utsitara sukugwa, kandi kugwa si ikosa, ahubwo ikosa ni uko umuntu acagura umwanya. Nigaruye ugomba wuntahura harya ntiyari jewe. Ndagusavye, niba hari ico wowe ubiziko, umfashe umbarire kugira ngo menye ukuri. Muri bijya byose nakubwiye, nta na kimwe kirengako, ni uko woraza akatubwira tumugurure ko yumva imbere. Umva sifa, na n'ubu sindemera, kuko kera nkiri muto banyita umushigwa rimenetse. Uno munsi ndaza kurara ngaho iwanyu na musaza abimenyeshe, kugira ngo ndavyiyumvire, menye ivyo gukurikirana ivyo arivyo, kandi ndizera neza namara kuvyumva tuzoba tugifise amahirwe yo kuganira. Amahoro mutama Nkuba. Karibuni. None ubu nyene. Muza nkunkumbuye. Iki nico kere cerekana ko mwaje gutora umukobwa wanjye mumukeneye. Aho bumwe rero niho turiko turagira tugira gute? Tubutsimbataza. Mutama. Tugize turashika dusanga wa muhungu wacu yahinduye. Sindakumva neza. Ngo ntakirongoye umukobwa wawe. Murabuze mukinisha. Jewe Nkuba. Jewe Nkuba jewe. Umukobwa wanje aratwagwa. Mbize nababwire. Aho iwanje si mu rugo rwo kuza gukinishwamwo. Inkwano mwampaye, umukobwa nabahaye. Siko? Ibyo bindi muvuga ati ngo murumva ngo yahinduye. Umbiriza, umwana ni gwanyu. None ga mutama, ko umuhungu wacu yamwase kandi ari we murongoye, nta kundi. Ahubwo mumwumvishe mumubwira ati aramutwara haduga hamanuka ategerezwa kumutwara. Umviriza mutama Nkuba, twebwe amahera twazanye y'inkwano ko tuma tuyaheba. Mugabo umuhungu wacu yase umukobwa wawe. Mwebwe muranyumva ntimunzi.